Inaresto pasado alas 8 kasubanggikan otoridad ang sarong 33 anyos na lalaki na residente kan Lagunoy, Camarines Sur. Kan paputukanin badil ang sarong pulis asin mako apa sa posisyon kaini ang ginamit na bakong lisensyadong badil. Sa impormasyon, na-report pa nin sarong concerned citizen ang pagpapaputok din badil kan sospek sa barangay San Agustin, Iriga City. Na tiyempong naagihan kan sarong pulis na residente ka nasambit na syudad asin naka-duty sa kataning na banwaan. Napag-araman na nagpurbar pa ang pulis na pugulan ang pagpapaputok nin badil kan sospek, alagad magin ang nagpugol na pulis asin pinaputokan man kan sospetsado. Durante kaini, nagpaputok man kan sa iyang service firearm ang pulis asin tinamaan sa toong braso ang sospek. Na nagpurbar pa man magdulag, alagad na corner man sa nakan SWAT asin kan PNP, matapos na matumba ang pigmamanehong motorsiklo. Remind the public to be vigilant at all times. Mag-ingat po tayo. Huwag po tayong magdala ng baril kung hindi kayo autorisado ng batas. Ipinagbabawal po ng batas ang pagdadala ng baril, hindi lang ngayon na panahon ng eleksyon, kundi sa lahat ng oras. Matapang po kasi at mainit ang ulo ng tao kapag may hawak na baril, especially mga sibilyan. Ang baril hindi po ginagamit na pantakot at pagyayabang, kundi ginagamit yan para panatilihin ang kaayusan at katahimikan ng pamayanan. Naahampangan sospek sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 10591 o RA 10591 o Illegal Possession of Firearms, Direct Assault asin pagbalgar sa gun ban. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.